rombongan Jegal Holiday. Ratu Maisa ada di belakang warna merah, terus sumber putra kembar sama ada di belakang lagi Sindurama Trans. Kita ngambil spot dari sini biar kelihatan semuanya ya. Kalau misalkan dekat mah kadang-kadang sepotong-sepotong. Ada lagi di belakang tuh. CS Trans. Ada yang mau keluar lagi, ada bis Arjuna Samba. Dimas Putra. Goreng dadakan 500.